أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат кквезе Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Гьесул гӀумруялдасан дарсал росизе, нилъего гӀумруялда гьелдасан дарсги босун, нилъецагоги гӀумру гьедин бачине бажарухъе Аллагьас къуват кьеги. Гьесдехун хӀакъикъияб рокьиги Аллагьас нилъеда рекӀелъе лъеги. Цебеги бицун букӀун батила, дов Мадиналда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг Мадиналде вачӀараб мехалъ, дос цинги гьагъаб хӀадис, нужер хӀакъикъияб иман нужер камиллъуларо, жив цинги хъизамалдасаги, лъималдасаги, эбел-инсудасаги, хӀатта жиндасагоги чиясе вокьизегӀанин абураб мехалъ, дов Мадиналъул жугьутӀаца абун буго: «Ва, гьав гурищ вукӀарав дов тавхӀидалде ахӀулев, Аллагь цо вугин абизе ахӀулев чи? Гьас гьанже живго лъечӀищ? Киназасанго жив вокьараб мехалъ, цинги гьавги кколечӀищ магӀбуд, ракӀго гьасдехун босараб мехалъ, гьасул гьав вокьиялъ ракӀ цӀураб мехалъ, цинги кинха гьеб кколебин?» абун дов Мадиналъ, цинги дов живгоги, цинги Аллагьасул бакӀалда дос лъолел гӀадин гӀадамал къосинаризе гаргадун вуго дол. Доб цинги нилъеда нилъ кантӀизе кколеб жо буго, диналъул вацал, гьеб буха нилъер гьедин вокьула нилъее, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг, вокьизе ккола нилъее гьедин авараг Аллагьасе гӀоло. ТӀадегӀанав Аллагьасул хирияв, хираги гьавурав, ТӀадегӀанав Аллагьас ахирисевлъунги гьавурав, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир къиямасеб къо чӀезегӀан ракьалда букӀине бугеб мугӀжизатги кодо кьурав вукӀиналъ вокьула нилъее дов Аллагьасе. Ал-хӀуббу филлагь буго, диналъул вацал, гьеб. Цинги гьединан гьесул варисабиги гьебго Аллагьасе гӀоло бугеб рокьи ккола доб. Долъ Аллагьасдехун жиндехун бугеб рокьиялъул, долъул рокьи буго доб, доб долда данде бачӀунеб жо гуро, долъа хадуб бачӀунеб жо буго доб. Гьеб бичӀчӀилищха гьезда, бичӀчӀизе къваригӀунго гьечӀелъул. Цингиги, диналъул вацал, нилъер жакъа заман дуниял бихьулеб буха, гӀатӀилъиги бокьулеб, рахӀатги бокьулеб, цинги берцинлъиги бокьулеб гьединаб гӀумруялде кканаха нилъ. Нилъеца цинги гьаниб цере рахъараб цинги бицана доб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул гӀумруялъе щиб лъугьараб. Довги, «Къул иннама ана башарун мислукум», Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гӀалайгьиссалам, аварагасдехун: «Къул, дуца абила, МухӀаммад, иннама ана башарун мислукум, живги нужго гӀадав гӀадан вугила. ЮхӀа илайя аннама илагьукум илагьун вахӀид». Жинда вахӀю гьабун жодасан, Жибрилас бицунеб бугеб, бачӀунеб бугеб, нилъер БетӀергьан цо вугин абун. Дов нилъго гӀадав гӀадан, цинги нилъго гӀадин кваналев, нилъго гӀадав тӀубанго нилъеда вукӀинищха дов гӀаданлъиялъулъ, инсанлъиялъулъ нилъеда бащадав, кваналев, кьижулев, додинго рахӀатги бокьулев, додинго вахъунев досул гӀумруялъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялде щиб ккараб, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас рисалат тӀадкъараб мехалъ, нилъее гӀадин хирияб, рахӀаталда букӀине бокьулеб гӀумру досул кин хисараб, цо дагьабилъул анализ гьабизе рачӀахъе, нилъер лъалеб жо буго гьеб. Цинги лъалеб жо буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вукӀаралъе гӀадан хирияв чи, кутакалда инсан хирияв, кутакалда жодорго Макка хирияв. Маккаялдеги абун гӀалайгьиссалам аварагас жинди, валлагьи, Маккаялда жинди Аллагь нугӀгулеха жинди мун кутакалда бокьулила, жив гьаниса къватӀив ине ккун вукӀин, инеги унароанила киданигилан абураб Маккаги хирияв, цинги жиндир маккиялги хирияв инсан. Гьесда Аллагьас тӀадкъана хадуца Маккаялъул гӀадамазда бичӀчӀизабе, МухӀаммад. Дуца тӀалъуна ар-рисала, аманатун нубувва, аманатур рисала, тӀадкъана дуца гьаб жо гьеб гӀадамазда бичӀчӀизабе. Вахъун гьанже гьал чагӀадан нужеда ракӀалда гьечӀеб, ле, диналъул, ле, гӀадамал, ле, я айюгьаннас, ле, гьал гӀадамал, нужеца гьабулебги мекъаб буго. Гьел хъанчалги аллагьзаби гуро, гьелги магӀбудзабилъун кквезе бегьуларо, Аллагьги цо вугин абураб жо, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасда гъобехъ гӀадамаздехъе щвезаризе жиндиеги хириял, жиндиеги рокьулел, цоцазе кумекги гьарулел, гӀагарлъиги бугев, гъоркье тӀадеги хьвадулев ва киназеги хирияв Ал-Амин, божи бугев, киданиги гьереси бицун рагӀичӀевин абураб цӀарги бугев МухӀаммадица гьеб жо абизе Аллагьас тӀадкъана. Гъос гъоб абураб заманалда цинги цо, цинги сурат, цо лъугьа-бахъин бицана ханцеве Салимица. Щиб лъугьараб, диналъул вацал? Гъол бачӀинахъе рагъизе кьабизе кӀанцӀичӀо гъол Маккаялъул гӀадамал. Гъоз байбихьана гъосие: «Ле, МухӀаммад, дуца бицунеб щиб? Дуца гьабулеб щиб? Рихха хочун, гъултлъун гьадинаб жо гьабизе, ле, дуца гьеб кин букӀун жо, гьеб гьадинаб жо багъарана добе жаниб». Хадуб гъоз байбихьана гъосде гьаризе: «Ле, МухӀаммад, те вац гьеб жо, бицунги гьеб жал, цинги ма дуе гӀарац къваригӀани гӀарац, ма дуе ханлъи къваригӀани ханлъи, ма, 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 те, рачӀа цадахъ жо». Данде кколей МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагасе гъоб? Данде кколаро. Гьанже нилъго лъеха, диналъул вацал, гьадин сон, гьадин цадахъ рукӀарал. ГӀемераб цинги яхӀ бугелги ругел рагъулъ гӀадамал, гӀемерал бихьиналги ругел, гӀемер гьасие хири, гьасул гӀагарлъиги бугеб гъоркьоб. Гьагъал чагӀаз гьазда гьарулеб буго, гьасул гьикъ рес гьечӀо гъозда рекъон хьвадизе. ТӀун унеб буго ракӀал цоцадасан, ине руго дол чагӀи рихха хочун, сунде сверараб гьасул гӀумру байбихьуда, сунде сверараб, диналъул вацал. КигӀан нилъецаго лъеха нилъго, са гьабаалда руго нужеда дица, цинги нужеца дие зулму гьабулеб бугонари, дица нужеда данде жаваб кьолеб бугонари, цо жо букӀинаха. Цинги дие цо бигьалъи букӀина. Нужеего лъикӀлъи бокьун нуж цӀунизинан кӀалъарав вугев дун, гьанчи дида данде гьадин рахъун вугониги чиясул гӀумру сунде сверулес, диналъул вацал. АскӀов вукӀаравщинав, цинги росулъ шагьаралда рукӀаравщинав гӀадамазул гӀемерисел, гьехха хочет ламах бухьенги къотӀизе байбихьараб мех сунде сверулеб. Хасго чиясе захӀматаб букӀуна, жинда гьарулеб бугеб заманалда гьаридаги къабул гьабичӀо, гьав кколечӀищ гьанже гъол гӀадамазул бадив, гъол толарев чи. Тейла вас жал, тейла жалиналъе гъол лъугьун ругел. Гьебалда нилъер гӀумру сунде сверизе букӀараб, диналъул вацал, гьедин байбихьанаха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасулги. Хадуб гъоб къабуллъичӀеб мехалъ цӀикӀкӀана, цӀикӀкӀана, цӀикӀкӀана. Цинги кутакалда гӀалайгьиссалам аварагасе захӀматаб, гӀадан хӀисабалда захӀматаб къолъун ккана гъосие, цинги Абу ТӀалиб, гъосул цинги имгӀал аскӀов вачӀараб мехалъ: «Я МухӀаммад, захӀмалъулеб буго, бажарул гьечӀо хӀехьезе, жал цинги гьанив гъорлъ гӀурал гӀадамал руго, гьанив гьудулзабиги руго, гьанибги руго, тезе бегьуларищ гьаб жо?» Абу ТӀалибица, гьанин гьасданиги ракӀ бугин вукӀарав Абу ТӀалибицаги гъоб абураб къоялъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасда чӀараб къо, цинги нилъедаго лъеха, диналъул вацал. Щиб цинги хӀал букӀунеб гьев чиясда. Гьелдасан ана цинги гъоб, гьебги къала гӀалайгьиссалам аварагас: «Валлагьи, дир имгӀал, гӀодизеги гӀодун, амма дир имгӀал дида цебе бакъи-моцӀги лъунаниги, дуниялги лъунаниги дица гьаб жо толаро, дун я хола, я гьалда вукӀунан», амма бичӀчӀана гъоб Абу ТӀалибидаги гъоб. Гьелдасан бачӀана гъоб тушманлъиялде, гьелдасан бачӀана гъов гӀалайгьиссалам аварагасде кьабиялде, гъов чӀвазе ургъиялде. Гьелде сверана, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул гӀумру, ар-рисала ал-амана ан-набавия, ал-амана, цинги рисалаталъул аманат ракьалда тӀавитӀизабулаго. Гьединги тӀувачӀогун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъалаха нилъеда ине ккана Мадинаялде. Мадинаялда лъул цо гӀадамаз гъосие рахъ ккунаниги, амма жакъа къоялъ абураб визавал дагьлъичӀоха, Маккаялдаги хутӀана армия, гьасасан разиги гьечӀел, гьасда цинги бахъарал, цинги гьав чӀвазехъин вукӀунлъидал досда нахъ вилълъарал, гьанирги ратана гьединаго, цинги кутакалда асас разиги гьечӀел, цинги жугьутӀазул бищун, цинги цохӀо абунани жугьутӀазул кӀиго кӀуди-кӀудиял къабила, Бану КъайнукъагӀ, Бану Къурайза, цинги гьел ратана гьанир. Гьанир ратана кӀийихъан хӀалал гӀадамал захӀматал, цинги асан гьав гуккизе лъугьарал гӀадамал. ГӀемер, сунде сверараб, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул гӀумру, кин гьесеб, цинги бачараб, нилъее цин дарс, диналъул вацал, гьесеб бачана. РукӀана аварагзаби, аза гьоркьов авараг, гьеб хӀехьезе захӀмалъун, жиндир къавмалъ, захӀматаб жо буго хӀакъикъаталда, диналъул вацал. Дур бищун ракӀ бугеги дуда дандечӀараб мехалъ, дуда гӀагаравги дандечӀараб мехалъ, киназего мун тушманлъун изгойин абулаха жакъай, гьелде сверараб мехалъ, нилъее лъала къисаялдасан. Юнус авараг, гӀала набийина ва гӀалайгьи ссалату вассалам, гьеб жо хӀехьезе кӀвечӀогун дов ралъдалъе кӀанцӀарав. Гьеб жо хӀехьезе кӀвечӀогун. ГӀалайгьи ссалату вассаламас баччана гьеб тӀейги. ГӀалайгьи ссалату вассаламас баччана гьеб цинги жинда тӀад гьабураб зулмуги. Ва баччана Мадиналдасан, Маккалдасан къватӀив ине ккейги. Баччана рагъалги. Кин гьесие баччараб? Кинабниги масъала, суал гьев векизавичӀо, кинабниги тӀачӀараб захӀмалъи гьев векизавичӀо, гьесие баччана тарихалдаго хутӀулеб бищун эхедегӀанаб къагӀидаялъ. Инсанияталъул, инсанасул бищунго берцинал ахлакъалги нилъее толагун, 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 толагун. Дов Маккаялъул гӀадамазда гъос абун нилъеда тарихалъ бицуна: «Аллагьумма гъфир ликъавми фа иннагьум ла ягӀламун». Лъалеб гьечӀоха, БетӀергьан, гьезда, цинги гӀазаб биччачӀого теха гьезде. «Аллагьумма агӀиззал ислама би ахӀадил ГӀумарайн». Гьала кӀиявго ГӀамру, цинги Абу Жагьалда ГӀамру цӀила цӀар букӀараб, гьадав ГӀамругин ГӀумар. Цояв исламалъеги, цинги вачун, тӀадегӀан гьабе, БетӀергьан Аллагь, ислам. Дуца хӀисаб, нужеца, цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, цинги гьединал мисалалги нилъее толагун, рагъда, рагъ ккараб заманалдаги, бищунго бахӀарчияв жидер гьесда гӀагарлъизе кӀолев вукӀан авараг рагъда бахӀарчилъи бихьизабун гьебги гьабулагун, хадуб 13 сон Маккаялда гьеб жоги хӀеккун Мадиналда вачӀанаха дов, Мадиналдаги течӀогун гьенир рагъалги ккун, Аллагьасул заман щвараб заманалда, Аллагьасул къадар щвараб заманалда гӀемераб жоги гьедин нилъее щибаб масъалалда нус-нус чанго азарго абизе болеб хӀадисал, суннатал нилъееги толагун, рукӀине кколеб куц бихьинчи, бачине кколев чи Аллагьасул нухда вугев чияс бачине кколеб куц, росас бачине кколеб куц, бихьинчияс бачине кколеб куц, цевехъанас бачине кколеб куц, гьабизе кколеб дарсалги толагун, бачана гьел захӀматал, гьел цинги лъугьа-бахъинал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, гьел жалазулъ нилъго гӀаданги вукӀун, разилъулев, пашманлъулев, цинги вохулев, ццин бахъунев, ракӀ бакъвалев. Ибрагьим, досул вас Ибрагьим, гьитӀинаб лъимер хвараб заманалда, гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Иннал къалба ла яхӀзан», ракӀ пашманлъулилаха. «Ва иннал гӀайна ла ядмагӀ», бералъ магӀу биччалилаха. «Ва ла накъулу илла ма юрди Раббана», амма нилъеца Аллагь разилъулеб гуреб жо абиларилаха. «Ва инна гӀала фиракъика, я Ибрагьим, ла махӀзунун», мун ватӀалъиялда, Ибрагьим, ниж пашманал ругинаха абун. Гьелда релълъарал цогидалги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀагарлъи араб заманалда, ХӀамза радияллагьу гӀангьу шагьидлъараб заманалда, кинабниги жоялда ищун эхедегӀанаб дарсалги нилъее тун бачана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее дарс рихьизарулев гуро дов вукӀарав, дос гӀумру бачун букӀана, дос нилъее гьаб Аллагьасул гьидаят, суннатур Расули саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги Аллагьасул калам ракьалда щула гьабуна, гьединги гьабун бачун. Хадуб доб Макка Аллагьас тӀадбуссун кьураб заманалда, ФатхӀу Макка, Макка бахъун, дуреги, бахъун щибха, дуреги Маккалдеги вачӀун, Маккаялъул гӀадамаздаги бичӀчӀун, данде рукӀаразул гӀемерисел, лакал хӀамду, я Рабб, лъикӀа-лъикӀал асхӀабзаби дозулги рахъун, Маккаялда жанив вачӀунеб къоялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул доб КагӀбаялде унеб мехалда дов рекӀараб хӀайваналъул варани батила доб букӀараб, бетӀер гӀодоб къулиялъ, гӀодоб къулиялъ, доб цебе кьидалда цузехъин букӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасун абун батулаха нилъер диналъул вацал. Дарсал ругоха нилъее гьел. Дарсал руго нилъее гьел, цинги захӀмалъабиги, къварилъабиги, нилъеда ракӀалде кколел захӀмалъаби нилъер букӀунаха, цинги цо машин лъикӀаб букӀунаро, доб букӀуна, гъоб букӀуна, данде кквеха, диналъул вацал, дарсал росизе. Гьев саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул суннат цинги лъазабизе, гьеб кквезе, гьеб суннат гъосул нилъеда кӀиго ракагӀат ратибаталъ рази кколелъиги лъала. Цинги тагьажуд лъикӀаб букӀине лъалеб жо буха. Суннат, цоцадехун диналъул вацазехун гьоркьор рукӀиналъулъ суннат кквезеги, гьесда релълъарал нилъеда рукӀине кӀвелищха, диналъул вацал? Гьесдасан дарсал росизе, гьесдасан гӀилму щварал, гьесул варисаби, Аллагьасул рокьил лагъзал, цинги гьезасан дарсал росизе, гьелда рекъон цинги кӀванагӀан хьвадизе Аллагьас нилъее къуват кьегиха. Аллагьас гьесул шафагӀаталдаса нилъ махӀрумги гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.